Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Kacileng adolong kahino pen munit apran kedamna. Langhin constituency ka parlo Sarmen Rongphar arong along dolong kahino parpik ajok Sarmen Rongphar arong amekar Laurenti sophai kunini phain kora sirkep arni ajo bike pen ahem kache dambom aporahut kahino adolong along keklo chok ajok adimaklong amat apran damnang juilu. Apran kedam jui abang pu Laurenti so aphan rong aratatum dolong arong malongsi kithi dang abang arpum rong aratatum thekpon longsi dokmoka hospital keso kelang ahem along sitame ponlu sitame alang liphan keso lang ponun edetsi kithi dang abang arpum hem chewa nang koklu lasila puson karbi anglong otor mouse council ke chari atum rong rup ajo chingthor piglo kaning jever alam kip ang thek klang roklu ko an ka chingthor mabuke bangso rong along dolong ka heno pu alam the rachari atum aphan ke mesen kelong ja phan batai chohang piglo pusi ahem asor lapen rong arata tumpen pherang ke athengno ningje ponlo Karlitang Laurenti soke osomar bangkli sitami chepamote kanglo lasi bangso arong along dolong non amat mesen selam le pulote ke bangje arni sitami lapusonsi ke phobomji angring lasi karbi anglong otor mouse council kachari atum kelang akenang so Phuloni pen oroning tikathar karbi anglong news Karjapon ke langhin kondensi ke parlo Sarmen Rongphar arong si nili arjapon no pini karjapon nangko ke lapuan lo I thelam I sining ningduk le mialam alang le Loren tiso alang le kedam tang arni alang le dolong pen ke klo ajoy ne pen alang le aprandam joy pusi nili tum therang ke pen berta long pon la therang ke pen berta ke long pon ateng nili tum nak nang humri lo adim ahem long se lasi non nili ahem long nang humri lo lasi non ahem asor pen stami ke chingki je than pon phansi bor ipon lo lasi ethe lam ilitum ningje pon me karbiang long autonomous konser tum mai meeting long stame penang o adim long ke alang le tum ningje pon lo alang le tum kaita kaching thur towar me lang dolong pier theta ching thur pon lap loku se alang le tum mai meeting long stame ningje pon bom lo stame piniar ni ke ilitum chetherak me mate chemang hume me lapu son dolong pen ke klo apran kedam jui nilitum mo pen therang ke pen stame dolong long stame nanglang lo dolong stame dake ka hen opina son ke chelengi phanda dak penang o ke kisung kedam ke wang tum stame kisung si theklong lasi laso apran kedam jui Laurenti so hem nili karjapon ke las ahem asor pen stame nili hin pen stame ithini ko son pen se ko anar ni tong se apran kedam mala so puthak nili hin pen stame karjupon bang se bor ipon pok piak he pen se alang ni apran kedam jui ma ko son pen se dolong pen ke klolong lok pen apran kedam mala so puthak las ahem asor aphan arjupon bang se nili hin pen bor ipon po nang limen pila nang li hem asor ko an arni se dolong pen ke klol Atumi dik ajo warni instam kata siapa. li hem chewang bom ma duti alang li dolong pen ke klolong ma Oh, nason lo hathai ke jui damji tu laso hem nang kace bang laso hose kacing koi lo. Tapi ni tum anta thegdonde. Akai arni aporason ka di thegdonde da lo. Amasi hathai pen ke bang pota ni tum mechini ne ni di meka ke jang lo somar pen deta. Mo nang pu bang la te mo nang pachonang lo. Ya ani diko. alang li lapuson apran kedam jui aku thak nang li hin pen karbiang autonomous konser ke the ke dinga tum han pisi pupon Nili aku nili ji bang ke nili somar de da pasi nili phan ke son de ake do ake thak adim akarang ni san adim abar sai na piji phansi ake the ding tum phan ta chuni reglo nang li sumar bang kaun ik nili somar bang ti ake the bang sorlo tum ke bang ke thom lo so pin soi nu ke bi krai lang la tum ta non si ke charlie che bang ake bisi bang ke non si ini tengan chot la tela nang li tum ke la kithi tang abang apum si nang li tum me thang yong si che endam lam nili tum me thang yong jung se ka che endam lo lang athak ki ti plak ben ta nili me thang osomar tum nang ka hang nang kang thur si nili ta nili so ke bi pen ta che ba pon king tong se lo thur lo hadak le lon ke che the ta ve lo in ko rang an chot lo ko rang man ke ame chan do ma cha ta ve lo ai han che ba
taran kapon ino. Ence ban lo da kamali solo soma tum bang ni ke thom tum phan hang si la ton ta tai lo rong sa ha mo no ma pu pa hang dam ana ke malis penta la tum bang pen ke malis ta un eder lo la sinili bang ma tha lo un che cha je mene da hospital pan tha pu tempo ke hang a jar hospital da pa po an ke hadak check up a jata un e lo nang litum la so abdolong ning kan ko an lo ka cheleng tang ke la puson ka henu ke ning kan an lo Ave pin na. la so de long at ka cheleng ke pui pi pendo non ana ni ta la pusan si ni tum che la lo kimpo putanan kimpo rong a ke the ka ke re tum cho de lo tang ka phan hai hui le nang le ta non ke ki kim ke rang re ka cheleng le ame thang an le phana chama tha rongพันมาท่าเทน้องพันจาดูเจสิลาซอนเกเคลมลาปุซอนสิแหงปออเดลงก็แหงปูรองเป็นเมนแหงปอ Ke rong pa chiru se bakuli ฮันดักเป็นเคแบงเกนางปีดนโปรองเป็นสิกแหงโลปุปอนางจินโซโปรองอสอรพานังเกนางปีปออังเกลาซอพานายหวนเกเทคมุจอได้มุจอรองอาเกดามาเกเคลมอุพีสไฮหุยเกจินิมุจอระตุมอตังไกน้ำปอไกตะโจเดตังลิมจออังเกทันปออาเวตังกะลงเลโมแบงสลัมปอตังโฮปุซอนละซอนดอกลอกสิไกได้กับปัจจุบันเกทันรองอสุพันเกอังเกรองอสุตุมแบงเกมันนี่เจ๊เกปูมันนี่เกหนูจะเกห้องละซอนสิจิรุงพอจิบิงค่ายปอนแกนิคันแบงแต่ละซอนสิเกกิบอังเกนอนแบงเกโจปอซอนเป็นนอนนี่นอนตากะเฮงโนอูต้องเทคเด จะสลัมปนต้องเทคเทียกูมันนี่ให้มาซอร์แบงเกอัพรันดัมเด็ดลง Ente la kilika por lo pote la CMEM tum tame dak nang ni tumarong la puson nang ke humri do pon. Dolo la son ke dolo ke chak ta kaita dolo emek reng ek pen lo nang ke chak ji se tame alam bhut nang jak noi po pa hai det ta ave lo nang pa le lo salam le lo ke thek dom de si ke ong lo chak chot anat lo La so putat non nang ni tum la lang hin kompetensi long la IM bili mohon khaklari phan alang ni phan ko pisi tum tum. Nang hin. Palang lipan ke pugang tung ke no ma mi sem pen na so dolong nang bonai serang noi puan si ni di ke chuning ripa dolong non ke potang anta choklo pulo mo non pen jo e somar do hamani mane do rong be rong thek atowar se la puning oi me jong lo la ke bor pung ta da pung anta ka cheleng atowar ding ha aposela so de long no manang bonai serang oi pulo ni di ke Te nang ni sumar ke non na ke pachari bom lang na. Hindi sama non si ke pacharli bang ke thom lo non kang ni inu ini teng inu do লাখাইং কৰা ট্ৰক দৰবাগৰ এমএসি কনষ্টিটুৱেন্সি কে পাৰলো কাইফলাংছো পিকনিক হল আলো ৰঙাসাৰ আমাই কাংনিপন মাটিজংনি ফাই CR ni লাখাইং কৰা ট্ৰক দৰবাগৰ এমএসি কনষ্টিটুৱেন্সি কে পাৰলো কাইফলাংছো পিকনিক হল আলো ৰঙাসাৰ আতুম মাই কাংনিপন লাবাংছো আমাই আলো কংচুনবাং দিবিনতে ৰাংলাপেন ৰাজেন্দ্ৰ ফাংচো আতুম পেনচে টংদুন লাপেন কে ৰঙাসাৰ আতুম তা চে টংদুন সি লাবাংছো আমাই আলো আৰডি চিপিদুনলো Labangso amay along ko somen si rongasar atum rong rup kechari po nang jima labangso alo mati karbi arona kitap kong chunbang divin tirang ari deng pensi pipajer ponlu bangso alo amen laki lam hoyamo kabirti alo lapen proceeding of village court pusi jong ponlu bangso alo kipalong longji aphan pura CM Dr. Tuliram ronghang kache paduk pik pen ajok rongasar atum aphan kajin so pen ajok si pipajer ponlu Dolamara pen dorsing tokbi Karbianglong News 24 ang incumbent mga itong council kachiray itong si Pachun ng popular so lamang non 70 years par erlo onda ng Pachun pipiang bong si tame non la itong hey kachari nai arona lu mukhabang ke non itong non kichibong sa Dr. Tuliram Ronghang alang li ningi mi pen karbia kaya pan ningi mi pen ajo bang solo bang kipachon sinon nili tum chiron ilong lo chiron nang busin tum chihang lo la pen ke la so aron alu bang ke kadowi guidebook pulo ke guidebook pulo la so guidebook la mane daksi rong sa tum PPC claim ni ke song claim mi ma claim nu ma anta da daksi alo
Lapen la solong sili tumangke TVC traditional village court pulo court along ba singwai singsai song taksi court along ko pipima kideng ye lu nene isi bangke lamhoya lu kideng ye pan skill lapen ge hinie bangke la da kabir tipon ko PPC kangsai hut ko PPC kesirai ma man si chitong ma lana bangke la kabir dia lu long si doipo la sila matalo tum rong asar tum an la solu yong si long erlu ulo tangte rong cheja ipon ye pan jo ipon jadi kusin লাখাখৰ ট্ৰক্সি বুকাজান LAC along MSc level খেল মাহাৰণ টিম দুৱাৰ বাগৰি পেন কেপাথুকি উন্দুনা তুম আফান দেইথৰ লাং ক্লাং wong sports association a team atum pen chepator piponsi nong e pipajer pon lola pen karcho ajai mek dengpon kedam tang phaikuni ni phaikrege thom kroi pli arni pani ni a farman deithor mini stadium field along MSc level khel maharon pathu ponlu bangso khel maharon ke pathu pon along lake football kabadi kho volleyball 100 meter 400 meter hai hui pathu ponlu lapen ladak ki undun atim puthot lakha kre troxi bukajan LAC along khel maharon pathu dunlu lapen ke nong e sitami chepalong dun rintilu Lason simati jongni phai isi arni lakhain kora throk darbagor MSc constituency angkang deithor Moniram langni auditorium hall along khel maharan ki undun atimatum aphan nong AP pajar pon mati karchupon Amoron terang pen kache pahem phupon amai long kache tongdun lecturer Harlongbi Velongbi College Robinson Rongpi Rongbonghat KSA head branch mati DLSA coach Rahul Teron DLSA senior team mati DLSA coach Rahul langni badminton coach pen chenglo football senior team atum che tongdun pen jaseme labang swajai mek DLSA team atum pen si chepardeng ponnu lapen ke lakhakra troxi bukajan along ke pathudun laki under 19 football kho girls kabadi girls 100 meter 400 meter athletic events lahai huisi pathudun pen nong e chepalong dunlu laki under 19 football championship trophy kho girls runner up trophy kabadi girls runner up trophy 400 meters trophy race runner up trophy lahai hui chepalong dun lola pen ke nong e pipajer pon laki lecturer Harlongbi Velongbi College deithor Langklang Wong Sports Association secretary president atum pen pipajer pon lo Nilibrong asar amaya tumpen karbi customary law book kacheron pon Lakhain korpho nilim MSc constituency ke parlo choki hola indoor stadium open stage along matijongni phai CR ni choki hola indoor stadium open stage along karbi customary law book kacheron pon bangso prang nilibrong asar atum do an pen nili block along damsi video pen kenangji asai hei hui chingwai dam bangso aphi indoor stadium open stage along chingrum thusi karbi customary law book cheron pon lo Bangso karbi customary law book alake karbi atum mithang pensi ason tinta chepare chepeleng ponji aphan mati kechokchi kanghu kang hi penchenglo piso ke en penan ke do kechokchi ason tinta kechokchi anathu anat kang sai ponji aron hei hui aron kachini ji aphansi bangso alo ron ponlu Bangso long nilibrong asar amai kongchon bang sar babu bepen chenglo niliblok along ke ongdung rong asar atum sitami chetongdun nilipen Philip Tiso Karbiang Long News la pini litung mili phawar kai long sa me ki thilo lam tak lai lo ching si bang lai lo litung tu dada litung rong arong tin la DDBC village development council la puthak litung ka census ting la pen government ka census ka cheton te puthak la so ko pa cheton ja pan thingwar ja phansi mili blog video ka hai dia long litung cheton lo la so chetong bet na phi alang sisteme la ka do ko be officially document ka do ko be pangmelai si council long sisteme alang ri puthot pale ko si lam chakla ki dulo la so jo det bet ni to mako la council atong mas council pen nake ron thu jitu customary law ateng pen rong ke chong hi go kang hu punon alu su ke en punon tinan ke du punon la ka du ko ke chok chi ke li dam di ka thak along an kang sai pon ja pan du customary law book ta dulo la pen case ki pinang ji la bang sang dengan stame to man restart pakni dulo number 4 number 5 case restart dulo la so restart teng lu sinon ke arong tin ar dino ang kang pi stame la so kang sai customary law teng si isa ki si abang sa aluta na policy ni dum phot mili bhawata chiron